bengisebenza kodokotela bengisebenza kodokotela endaweni yokuthiwa kuseMalbatho iminyaka noma ngaqala ngakhona ukusebenza ngisebenzeni kodwa ngisebenzeni sesemncane lapho kwaba khona nje into eyenzekayo kimi ngabona nje kubuliviva apha emehlweni mangithi ngibheka lo ngibona kuliviva abona nini la mehlo sokhola ukhetha uJesu mhlawumbe noma kancane before okay kancane before ngiyabona nje kwathi nethi ngezwe ukuthi umzalwana akaphili ngempilisi waseNkulunkulu seke ngenzela iexample yokuthi still umzalwana akaphili ngespecs yeah ilala amehlo wami ukufaka ispecs ngazibona nje liba right athele vele amapilisi ngiloku ngicomplaina kuNkulunkulu ukuthi sengikhathelwa amapilisi okay so kunobaba akhathaza kanjani lamapilisi sengiphuze kakhulu vele bengingawathandi mina amapilisi so isifo lesi ngisithola ngomama wakwami owashona nje eTexini kunabafo laba bathestanayo la ilokhunje igazi leli ukuthi last nje 3 months yakhona vele ngeke ngaya kubo ngayo testa wathola ukuthi hayi kunjalo ndoda ngisase positive yes so ngaya ke kubo sengibuya la kuwo mangifika kubo labafo laba bangihlaba wathola ukuthi ngilokhunje nginegative le nto le yakhona nayi la iphone abakholwa ngomuyobonakala yini empilweni so lokhu ngasindiswa ngathola enye injabulo Nkosi ngathi mangiya naseclinic ngayoyenza ishow eclinic mangifika eclinic ngabatshela nabo ngathi seniyayenza nje kodwa uNkosi uJesu Kristu seyiphilisa amen bangcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha ngiyayibingelela ithandwa zezulu uJesu Kristu inkosi mama tekwane ke Orange Farm bazalwane sesikhona futhi bangcwele ngobufakazi sesikhona kwi-postcard amatshe evangeli ministry kuba futhi sizofakaza abazalwane ngoba imihla ngemihla uJesu uyayiveza imangaliso zakhe uyayenza imisebenzi yakhe ngiphethekelana umama nensizwa beza nofakazi bazalwane bazosho ukuthi uJesu lo esimkhonzayo singamboni simbona ngemsebenzi wenzeni empilweni zabo ubasindise kuphi ubaphilise kuphi njengoba lisho izwi lenkosi lapha kuMahubo 103 ukuthi welapha zonke izifo asikho isifo emzimbeni womuntu okungathiwa uJesu akaselaphi uJesu welapha yonke into esemzimbeni womuntu ngoba yadalwa nguNkulunkulu uyayazi lento le mayine pain ukuthi yena uzoyipholisa kanjani ngoba phela eyakhe manje ke bazalwane beze nofakazi ke sizokhuleka kuqala bese ngiyabadedela bazalwane asithandazeni ngane zenkosi Baba wethu onamandla wonke yisewe inkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha baba uphakeme Nkosi baba ke khonje ngawe baba ke kofana nawe sesikhona Nkosi le postcard sizokhuluma baba ngokukhulu bakho sizosho Nkosi Jesu ukuthi izimanga Nkosi wazenza uNkulunkulu wethu endolo sekhona emhlabeni namanje baba zisenzeka baba izimanga Nkosi Jesu ezazenza Apostle Paul noPetro zisenzeka namanje izimanga ezazenzwa ngoJohani Nkosi bezenza ngegama lakho Jesu Kristu waseNazaretha zisenzeka namhlanje ukuthi ishosha ziyasukuma imungulu ziyakhuluma ithulu ziyezwa impumputhe ziyabona inyumba ziyazala ngegama lika Jesu naba abantwana bakho ke baba bazotshela umhlaba ukuthi wena Jesu awuhlulwa yilutho nezifo kuthiwa zelapheki kuwena ziyalapheka igama lakho likhulu baba linamandla lona lodwa nje igama lakho Jesu masilibiza lenza izimanga nezimangaliso ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha amen.
Amen. Amen ke bazalwane, amen ke ihlobo zami. Amen ke bathandwa. Ngizoqala ngomama wethu uzozisho ukuthi umama ubani. Bazalwane bese qhubeka nobufakazi bakhe egameni lenkosi. Amen. Amen. uJesu Kristu inkosi ngiyabingelela egameni lika Jesu. Amen. Lokhulumayo umama uZililo wase extension 3 eOrange Farm. Amen. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngizothola ubufakazi nje ngempilo yokungaboni emehlweni isikhathi esidanyana kakhulu. Haleluya. Kwathi ngomnyunyaka mhlambe ke angeke ngirecall unyaka uthi wakunyaka kabani kodwa kwakusese ngama 19 kungekafiki na ku 20. Amen. Ngiyakholwa mhlambe kwangabo 19 ayengithi mhlambe ngithi nje wo 19 bo 1998 bo 1999 99 komnyunyaka ngisemsebenzini ngoba bengisebenza kodokotela endaweni yokuthiwa kuseMalbaton iminyaka noma ngaqala ngakhona ukusebenza ngisebenzeni kodwa ngisebenzeni sesemncane lapho kwaba khona nje into eyenzekayo kimi ngabona nje kubuliviva apha emehlweni mangithi ngibheka lo ngibona kulivivi hayibo ngigijimele kudokotela hayibo doctor ngibona kuliviva apha emehlweni nami kunolivivinyana emehlweni udoctor ke ngoba ngodoctor nkosami ngama-GP udokotela athi mhlawumbe princess ishukela okanye high blood ngempela udokotela angicheke athi hayi angiyiboni high blood bangicheke ke neshukela athi igazi lakho leli ngilithatha la emlweni alivezi ishukela asikuthathe nje igazi sikuthumele elab ngoba vele besinama lab awudokotela ama room akhona kunama lab eduze bekune Lancet kune Empeth angise ngempela Empeth the nearest lithathwe igazi lapho liyenyana isikhathinyana ngoba udokotela walibala agent libuye ngempela igazi akunashukela ne high blood bayitestile benele ngokuthi high blood ngasithethe umtshini la endlini surgery kodwa igazi athi lithathile ishukela ingabikho kodwa athi sicela ukudraw igazi ukuthi sibheke ngempela ukuthi yini eyenza amehlo akho ukuthi abe lififi ngempela kudokotela ngicheke enele xa kenele ukuthi akunashukela akuna high blood udokotela angithumele komnye udokotela phezulu kwakuthiwa nguDr Bole. Amen. Angithumele la kuDr Bole ngempela ngithole uDr Bole yena engekho qobo kunomnye udokotela nkosami ngikhohliwe isibongo sakhe osebenzisana noDr Bole lo dokotela angihlole amehlo athola ukuthi amehlo ami omabili anekhathara bathi cataract lokho kusitha emehlweni athola ukuthi ngine sinamazulu sithi ulwembo aneni kutholakala ukuthi nginolwembo lolu lwembo lolu litholakala selizolivala ilihlo ngempela ke ngibe ngumuntu abathi ke odokotela ngoba angina medical aid mina nodokotela laba ngendlela ekubiza ngayo kuma private kubonakala ukuthi ngempela abazimiselanga ukuthi noko bangangisiza ngiphoqeleke ukuthi ngigijimele eSt John's ngempela ngiye eSt John's lenziwe ngespeed ilihlo lokuqala mali senziwe ilihlo lokuqala hayi kube nje ukuthi liyenziwa ngespeed kodwa lisale lingaboni kahle hle lenziwani likongulwa kususwa lekhathala lelulwembo elanga kuphihlo right kwaqalwa ngelase right alright uJesu Kristu inkosi kwaqalwa ngelase right ngenziwa ngo2018 elase right ilihlo ngempela ngo2018 laphomelela lenziwe ilihlo kodwa ilihlo lami azange libe right ngoba masowenziwe lamehlo mina ngazi ke ukuthi mhlawumbe omunye umuntu angabona ngenye indlela mina ngabona ukuthi kushintsha namakhala ezinto okay mhlawumbeni
ngoba ngithi belikhona neli lase left lingekenziwa kodwa ngapha into benginokumbona kungomnye umbala noma ku green kube omnye green okay ongajwayelekanga uma umjonga ngenaked eye yakho lo green akafani nalokho nombona ngaleli lihlo lento lena iba yisimanga nje ukuthi bayakunceda kodwa uyabona ukuthi akodwa ngincedisiseki kahle hle ngoba manje sengishintshelwa ngamakhala ezinto nala indlela kwathiwa ke mangiqhubeke ke ngigqoke izpecs ngempela ngaqhubeka ngoba vele izpecs uthi ngangisengizithole before ngaqhubeka ke ngagqoka izpecs zami kodwa manje amehlo sewengasalingani lele lenziwe nalele lingenziwanga awafani ngokulinganayo okay kuqala lapho ukuthi inkingi uzoba nayo lapho ngoba uzangabona izinto ngokufanayo mhlambe into enevi unevi wala kwenziwe khona no nevi wa naked eye yakho uzabe engafani awu Nkosi yami yangiqhuba ke lo mpilo leyo ukuhamba kwami eSt John's kwehla ke noko because balenzile ilihlo futhi la ngabe nankinga angika ngisindisiwe kodwa ngatholi ivangeli elithi uJesu yena yedwa uyayisiza impilo yomuntu yomzalwane amen mina ngisakholwa ukuthi ngayindlela ebesisifundiswe ngayo thina lapha ekholweni ukuthi hayi akunankinga ukuthi mhlambe ungaya kodokotela thina ilizwi besilizwa ngendlela besifundiswa ngayo besilizwa ngokuthi udokotela yena qoba kanankinga okay into enenkinga zizangoma inyanga ngoba noma ulifunda ilizwi lenkosi ngokwesizulu ligxila ngokuthi nje inyanga manje lo inyanga thina ngokwesintu simtolika izangoma kuphela kanti ke masofunda ngesilungu inyanga nalo ngesilungu futhi kuze kuthiwe ukuthi physicians kula uyithola khona ukuthi hayi man nabo lobo dokotela basafana nezinyanga physicians yena dokotela physicians kahle mina odokotela bangama physicians amen ngoba ngama GP ngama general practitioner so ngama physicians phela ngabo doctor yes but thina ngokwesizulu iBhayibheli alichaza ukuthi no dokotela kukwazi inyanga isizulu sithi nje ningaye ezinyangeni yes so vele asiye ezinyangeni kodwa siya kodokotela kanti ke nabo bazi inyanga impela Nkosi yami manje ke ngayiqhuba ke impilo ngo2018 ngenziwe ilihlo manje ke kwasekubhoka ngoba vele udokotela wathola ukuthi uyi2 kodwa ethole uyi2 njena awulingana ama-cataract kwakhona lolu lwemba lulingani lolu lwembu lolu luyashiyana ngoba leli lenziwe leli liseza hayi ke leli bese ngigqumekile total lento lendawo eblack emnyama elihlweni bese igqumekile into emhlophe eround ngingasaboni impela ngoku sengisele nelihlo elingishintshela amakhala manje amen uJesu Kristu inkosi usele nehlelo ngishintshelwa leli ke lingishintshela ikhala leli selinziwe alikho ngoba asithi success eyilihlo lakho sekufakwe enye lens oh my god enemaso usenziwa lapho akusehlo lakho akusehlo lakho mama so ubona ngelihlo lokwenziwa ngoba asazi ngoba yilihlo lenyoka ngoba lelani noma lomlungu waphela amehlabelo ngamanya green kodwa ke impahla lo sokuyibhekile ayifani exactly nelihlo leli lakho la ngempela yes ngoba ngithi bangenza lelo qala lela lenziwanga mawubheka ngaleli elengenziwanga yenye ikhala inormal mawubheka ngaleli ugreen noba ugreen akafani uhlupeka lokho amen uJesu Kristu inkosi kwahamba ke isikhathi ngifanele ukuthi ke ngokungisokolela ukuthi ngiyokwenza leli linye ilihlo ngoba alisaboni lanto seyigqumele konke sengibona ngeli lihlo i1 elishintsha amakhala ngaqhubeka ke lo mpilo loye ngayiphila ngize ngenziwa ioperation ngo2023 ngoJuly kwakuzi 3 zika July ngiqeda kwenziwa ioperation yespine ngathi mhlambe kuzi 24 or 20 bani nge14 nge14 zika March ngenza ioperation yespine
ngiqada kwenza operation yespine kwadingeka ukuthi vele ngiyokwenza operation yelihlo nge3 zika January za 3 zika July bangibuza ukuthi ngizokhona na ukulala since ngiqeda kwenza ioperation yespine ngathembisa ngoba ngakhetha izinto ezimbini zokuthi singakubhukhela ukuthi ubulawe kushiwo kahle kushiwo kanjalo nje ukuthi we can kill you to operate you so inkulumo angithi bayibiza kanjalo but ke hayi ukuthi baya kuthi ukuthi bathi wena we will let you to sleep ukuthi siphathi ke yaba izoba kude leyo ngase ngikhetha ukuthi no ngizokhona ukulala ngespine ngomqolo until babuza bathi mari 1 hour ngayiqeda na ngathi ngathembisa ngathi ngayiqeda kanti leli lihlo leselinenkinga enkulu lona eli because sengisenze isikhathi eside selisafare kakhulu ithi ngishesheke selisafare kakhulu lihlo likaThixo amen uJesu Kristu inkosi amen mangizokwenziwa leli lihlo ngathembisa kakhulu ukuthi ngempela ngizokhona ukubekezela ngithanda ukuthi bazalwane kwaba ioperation ende kakhulu ene kwaba ioperation dangerous kakhulu ene kwaba ioperation ebhlungu kakhulu kwangathi ngabe bekuthiwa bese ngilitholile ivangeli lokuthi ngingathinti into kaNkuluNkulu wathi ukuthi ngaleso sikhathi bengikalitholi yebo kwakungu 2023 yes mina ivangeli ngalithola ngo2024 abelithi into zikaNkuluNkulu azithintwa yes amen mangenzwa le operation ngiyabezwa bayakhuluma ngoba angibulawanga ngiyabezwa bayakhuluma lethinalithi leli ke linanomthungu ngaphakathi kwadinge ukuthi ngithungwe angazi yini yayenzeke wrong bathi odokotela kuqala i-cataract le ibambelele kakhulu so mabe ngangenza ngenkani ingangidamage ilihlo ngoba le yakhukhumala ngespeed angithuthelwa amathonsi iyakhukhumala isondela ukuthi bona bayibambe nje bayithi manje lena yayinamathele kakhulu ingafuni ukusukuma kwadinge ukuthi babeba nokuscratcha okwadala ukuthi ngidabuke ilihlo okwadala ukuthi mangi operate ilihlo qala before bebeka ilens yes hayi ngabuzwa kubhlungu lapho kakhulu ubuhlungu engabuzwa badlula ispine lesi esibhlungu engiqeda ku-operate kuso hey bazalwane ngicela ukusho ukuthi ngathi kanti uNkulunkulu uzosiza ngathi ngihleli ngisahlelile ukuthi nespine ngingakayi enkonzweni la ngangikhonza khona ama operation amalandelana lena ke ngangibiza ipilisi ngivala amehlo ngithi sheshisa the way bevele ithi mayifutha idubule zona lezi zitishi dubule zona lezi zitishi ngangibiza ipilisi ngivala amehlo ngithi sheshisa ngangiphosa nangaphanze kwamanzi ipilisi idambise ngaleso sikhathi ngazi ukuthi bengalivala kanjani kodwa ngangihlala ngilivalile ngenxa yokuthi belinezitishi ezize zingihwaye enelezitishi ezingakhitshwa ezizozinyamalalela kwaba buhlungu ngendlela eyisimanga kwaba buhlungu ngaze ngathi angazi inkosi ukuthi ngenze wrong noma lingithathe isikhathi ilihlo kodwa kwathiwa izipeks mangiziqobe manje inkinga ebankulu kuukuthi amehlo ngoba wenziwa ngesikhathi esi1 seleli lihlo selibona brighter than this but libuhlungu manje sekudingeka ukuthi mangizokwenzela izipeks nafuneke zishiyane ngikalwe ngapha mangiya ke ngiyothatha lezo zipeks zabe zidura hayi ngazihlalela ngathi angihlale nazo lezi zipeks uNkulunkulu wenza into engayazi mina ngiyazi zaqala izipeks zangangidinga mina zangangibonisi kahle zachithwa ukuthi or mhlambe bese ziphelelwe isikhathi bese fanele banyokwenza ezinye manje yokwenza ezinye izipeks mabe ngithi amehlo bathesteleli bathi izipeks zakuzomela ukuthi zingalingani ende zingafani yes ngoba vele leli lihlo leli selibona livindi lona kodwa libona livindi ngespeks makungekho ispeks libona kahle leli lihluphekiswa ukuthi angeke lisebenze very soon because linezitishi ngaphakathi libuhlungu amen so amapilisi ke bese kuyinto yami ngenxa yespine benginikwa lelinye ipilisi obuthi mawuliphuzile Nkosi yami noma ngelibize ngegama ngoba ngiyalikhohlwa ngegama kodwa bengike bowulala 2 days uyigqiba ungalambi ungathini ulele
yes because bekuthiwa funeka urelaxe so Okay. ngilesa ngalo pilisi manje le pilisi bekuthi mayiphuzile ngilele but manje funeka ngiphuze nale pilisi yamehlo ngiphuze namapilisi amathambo because nasi nespine amapilisi angidamage in such a way yokuthi namanje nginobuhlungu la obusa ulcer ngenxa yokuthi amapilisi bese ngiwaphuza bese maningi awezinto ngezinto emzimbeni wami. Oh my God. Ngambonga kuNkulunkulu mangithola ivangeli. Ngoba uNkulunkulu uyathembeka. Meanwhile ngakhona ukuya enkonzweni ngakhona ukuyapi sivule TV ke sizibhekelela nje YouTube. Awuma sithi ku YouTube nanku brother Enigma. Hayibo sisathukile ubrother Enigma futhi angazi ukuthi uNkulunkulu beke yenza nje ngendlela yakhe lento. Usathi uthuna ku brother Enigma usithi kungena omunye umzalwane silalele. Masithi hawu uthi umama Tekwane umama and uhlala la eOrange Farm ngathi awu kanjani mawuthwelelela ukuthi akuphuza iphilisi umntana kaNkulunkulu akaliphuza iphilisi mina amaphilisi ngizobahlukana kanjani nawo ngoba nalilihlo nasi spine nayi operation sidepende ekulamaphilisi nawo ama appointment ami kodokotela esibhedlele bengiya namhlanje ngiye nakusasa ngapha ngithwalwa imoto ngiya namhlanje emehlweni ngiya kusasa espine ngiye emathambeni konke nje lento amalanga khona wafani. Oh my God. Imali yonke lonto ngadecide ke bangcwele ngazi decidela kwaqala futhi ngento engajwayelekanga ngazibona izpecs engasazigqoki kodwa ngingazigqoki endlini. Okay. Mangiphuma ibe khona into ukuthi azidingeki ngiyazizwa ngizidinga izpecs kodwa ibe khona into abantu bangijwayele ngezpecs ngizifakiswe yilonto kodwa nimi ngizothi mangene etesini ngizikhiphe ngoba lezi specs sengi-irritatewa yizo ngenxa yokuthi sengiyazibona ngiyabona naleli hlo noba libhlungu kodwa liyabona ende naleli lifuna ukujwayela leli ukuthi abone oyi2 but ikhanisela amehlo sukhola ukhetha uJesu mhlawumbe noma kancane before. Okay. Kancane before ngiyabona nje kwathi nethi ngiyeza ukuthi umzalwana akaphili ngepilisi wase uNkulunkulu seke ngenzela iexample yokuthi still umzalwana akaphili ngespecs. Yeah. Ilala ili amehlo ami ukufaka ispecs ngazibona nje ngiba right wathi ngelanga eli1 kwadinge ukuthi size thina sizohlambuluka ngoba sizwa kuthiwa kuyahlanduluka sithi nathi sifuna ukumbona lo mama ngempela sifuna ukumbona nje then sibone from there ukuthi sawenza kanjani. Masifika thina ke sasibhale iphepha ngoba sasingayizwa into ukuthi uyazibhala zonke izono zakho but khona lapho uyeza ukuthi noma ngikholwa ikhona lento mina engayenze kahle. Yeah. Ngoba uyafila enhlizweni yakho ukuthi mani ngaquqa kangaka kodokotela ikhona lento ngempela kwathi ubrother yini mama eceda chaza yonke into samanga lemva kwaloko vele umama othi yena umama Tekwane wase Orange Farm sabhuka nathi seza masiza sivuna izono njengenjwayelo sinabazalwane kodwa kunje nginaloko ngilivume yonke into ngisengivume nalendaba laza lamehlo ngempela mangijika lana ngibona clear ukudlula lokhu kubona bengibona mina ukuthi sengiyabona zaqala izpecs zangavuma inhlobo ebusuku ngelinye ilanga ngathatha ngimuntu othanda nje ukuthunga ngezandla ngithatha impahla yomntwana ibona idabukile ngayithunga ngazibona ngizifakela inalithi ebusuku esabeka ngazifakela inalithi hayibo ngaphandle kwespecs hayi ngaqhubeka ngathunga esabeka Jesus kumhlanga surrender emaphilisini kahle lelihlo kwakumele ukuthi ngiqhubeke ngihambe ama appointment akhona ngagcina nje lapho. Yeah. Ngagcina nje lapho angibanga saya na ku appointment yakhona eSt John's angibanga saya nokuyothatha amapilisi akhona eSt John's nemithi efakwayo ngoba ukuthi mawufake le mithi yabona la mithi ke ngiyachasisa ngemoto kuvele kube mhlophe yonke into ungathi ungahamba uthe oh my God kuba mhlophe lokuthi ngangiye ngithi abantu mabangibambe bangiwelise anjalo kubhlungu kakhulu. Yeah. Indlela ke mhlambe ekusebenzwa ngayo I don't know kwathi ke mhla kuthiwa umntwana kaNkulunkulu akazigqoka izipesi mina bese uNkulunkulu seke ngikhululile. Yeah. Kwaba lula nje ukuthi vele mina bese ngigqoka nje ukuthi ngitha ngoba vele abantu bangijwayele ngaso bengasazigqoki.
uNkulunkulu wangisindisa ngenxa yokuthi ngazovuma izono ngamkela uJesu kabusha ngamkela uJesu ophilisayo hayi lo Jesu mina bengicabanga ukuthi ngingamsiza ngingamnceda ngoba mina bengiphila ngokumnceda uma siphila uJesu sihamba abodokotela sithi thina singabazana sihamba izinyanga kodwa sisahamba odokotela thina singazi ukuthi kuyafana ilizwi lelo ngalithola kule Bible NLT elithi even nama physicians nawo ayafana nezangoma amen mhlawumbe mhlawumbe ngabuza umbuzo kodwa siyabonga sisi akhombuzo ngempela akhombuzo nje into ekhona nje mntaka baba njengobuzile kwazofakaza ukuthi amehla akho ngempela ayisenkingeni kanjani ungaboni amen nebhekta zakho zafika lana ngiyakhumbula nje ukuthi uNkulunkulu babe baningi abantu abafaka izibuko la enkonzweni babe baningi kakhulu amen sithulile njengoba sisabe ukuthi abantu sizobayeka isibuko kanjani one day ngangilele ebusuku ngeza umuntu ehlala la eceleni kwami kombhede wathi kusukela kusasa Sunday tshela laba bantu laba ukuthi bangafaki izibuko amen ayifaki izibuko la enkonzweni uJesu uyaphilisa uphilisa namehlo hayi ngasaba kulo Sunday kathi kodwa amadoda iqhuma ezingaka ifundiswe ezingaka zingahlukana kanjani nezifundiswa ngitshela ngefundisa namaloya ngempela principal kathi ngizothini bazohamba phela labantu bazobaleka ngathula hayi uNkulunkulu wabelese wathi ngithi bakhumulise ngalelo langa uyithathe uyishise amen hayi futhi ngaqala ngawe ngoba ngangikubona nje uyileti leli liphakeme ngathi lethani ibuku uNkulunkulu uthaka ayifuni ibuko la inkonzo nakho umuntu owazalwa enamehla u4 ukuba uNkulunkulu wayeyifuna ibuko wayeyophathisa zona wathi uNkulunkulu asikho mina isifo esingehlulayo ngelapha zonke izifo ukuthi abantu abayi enyangeni inyanga nodokotela kuyafana ngoba umuntu ophuma eyenyangeni nasesangomeni usuke yofuna uncedo usuke yofuna ukuphila nophuma eya kudokotela usuke yofuna uncedo usuke yofuna ukuphila laba abantu bayafana amen ingakho ke singalidla iphilisi ngoba laba bantu bayafana amen kwenzelwa nje ukuthi nje labantu kube khona owesilungu kube khona owesizulu ngoba vele la emhlabeni kukhona abantu abayisilungu kukhona abantu abayisizulu usathane wayimisa nje zayimbili lezi zinto wathi abayisizulu ngoba ngeke baye kulaba ngizomisa besizulu angifuni bekhona noyedwa odabulayo ukuthi akhonza uJesu angifuni noyedwa wathi lamakholwa lawa asegqoka ayina asegeza asemahle ngizowenzela igentleman likadokotela into emhlophe egqoka into emhlophe eteqwa bazogijima ngoba bathanda into enhle sebebahle phela amen nangempela bashayila yini labantu njengesenyangeni enyangeni bashayila yini manje ke kwatholakala ukuthi ke uNkulunkulu watshela ke thina la ebatsheni wathi umzalwane akayigqoki izibuko bakhona ke bazalwane I'm over maybe 30 abazalwane abalana kunje basemsebenzini abayilethi izibuko zagcwala itafula nangumvangeli wayitata wayefaka umlilo amen kunjalo abanye bazalwane babe ngaboni ngempela ukhona nje omunye ubaba wathi ekhipha izibuko kwathi kuphuma inkonzo amehla ayisebomve ngathi igazi amen sayithulela nje thina sathi phela uNkulunkulu wena utshilo thina akunankinga namehla igazi phela kusho wena amen bazalwane ngoba sathe uthi yaqwayizwe uyabuya amehla abovu zathi kwashona uNkulunkulu thina ayikho into esingayenza silinde wena kodwa namhlanje mahla amehlo wageza uNkulunkulu wawageza umoya ingcwele wawawasha ngegazi lakhe abantu bonke bebefaka izibuko bayabona namhlanje ngoba into esebenza lapho yini inkolo nethemba lalela amen haleluya ungathi umuntu mayethi uNkulunkulu uthe bese wena uphika uxabana noNkulunkulu ngempela ngoba awubheke ngempela ke laba kade bephika bethi izibuko kunamanga ukuthi ayifakwa napa abantu bayayishona
Hayi sisazigqoka. Laba abantu abasayigqoki ibuko ngempela. Umzalwane akayigqoki ibuko. Kodwa ibuko nje ayigqoke umzalwane. Amen. Amen. Ibuko nje ayifaka umzalwane. Ibuko ifaka abantu abangakholwa ngoba abantu abangakholwa bayaqundeka amehlo ngoba babuka imikhuba. Thina sibuka imikhuba thina ngeke uzovaleka amehlo wena ubuka izinto ezingcwele. Haleluya. Manje ke lokho Engingaphetha ngako ngingaphetha nje ngokufunda izwi lenkosi. Ngilibambela nje kahle la. Ngilibambela kahle nje la. Uthi uyayifundela uyesabeka. Ngiyafunda nje. Uyizulu. La ngizofunda incwadi yeZaga ngiyafunda nje hayi ukuthi nemini. Sesifundelwa nawe uye nasenkonzweni. Ngifunda incwadi yeZaga uchapter 18 uverse 1. Ya. Ozahlukanisayo ufuna esakhe isifiso. Uphika konke ukuhlakanipha. Isiwula asithokozi ngokuqonda kuphela ngokuveza okusenhlizweni yakhe. Uyesabeka. Ngiyambona ufundile umuntu owadlula kodokotela bani bemhlinza bemenza yonke into. Nina nikodwa nje bodokotela nani nisanifunda nje. Ninecala kuNkulunkulu. Ithinta into zikaNkulunkulu nifaka ummese. Umuntu nje akafaka ummese. Akahlinzwa umuntu. Kwadalwa ezulwini ukuthi isilwane esiyothinta ummese ayi umuntu. Nani kufanele nikhale uNkulunkulu niphenduke ngoba laba abantu mabefika bengasaboni kini kufanele nina nibakhulekele nibase kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu laba abantu bafikile bathi abasaboni wena owadala lamehlo bavula amehlo abantu kube kuphela hayi ukuthi nibafaka ummese abantu ilokho ke ngane zenkosi siyaqhubeka noma isikhathi sesitshaya kodwa ke siyaqhubeka sinofakazi namhlanje uprincess yena seqedile kanti uhlinzwa nje ula iduze kwami nje umakhelwane. Amen bazalwane. Nginensizwa la yakabuthelezi. Namhlanje nje izofakaza ngesifo segciwani i-AIDS. Ngelinye ilanga izozofakaza ngokuyona ukuthi ibuya kuphi. Kodwa nje namhlanje isazofakaza ngesifo nje efike la inkonzweni idla ama-RVs iphethwe yiso lesifo. Jesus. Ninikela kuwe mfowethu, ninikela kuwe Shenge. Amen. Nikela kuwe Nqengelele. uJesu inkosi. Amen. Angibingelele bonke abantu ababukile umhlaba wonke. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu. Before nje ngivula ngicela mina ukuvula nencwadi mama kumahubo. Kumahubo 124. 124. uNkulunkulu ngendlela amuhle ngakhona. 124 yebo bhuti. Haleluya. Uthi makabongwe uJehova ongasinikelanga ukuba sibe impango yamazinyo abo. 7. Umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeni lwabacuphi. Ugibe lwaphukile thina saphunyuka. Usizo lwethu lusegameni lukaJehova owenzele izulu nomhlaba. Haleluya. Amen. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngalamazwi mama ngempela siphunyuke ugibeni ngempela. Siphunyukile ugibeni lukaSathane. uSathane adlala ngathi ngamapilisi. Amen. Nginobufakazi mama nali ikhati lami. Kusukela 2013. Oh ikhadi leli la khona eclinic. Amen. Laseclinic. Okay. Mina ngokuzalwa. Selaze lapho ucuka la nje. Amen. Mina ngokuzalwa ngazalelwa eThembisa. Amen. So but kwamanje ngingapha eSoweto eSlovoville. Ikhadi. Mama ngize ngikwazi nami kuyo iTikTok le.
ya ngakubona kulokhungane ku YouTube ya ukhuluma ngamapilisi ukuthi akuphuzwa amapilisi mawumzalwane ngathinteka nami because bese ngikhathele vele amapilisi ngiloku ngicomplaina kuNkulunkulu ukuthi sengikhathelwa amapilisi. Okay, So kunobaba akhathaza kanjani lamapilisi? Sengiphuze kakhulu vele bengingawathandi mina amapilisi. So isifo lesi ngisithola ngomama wakwami owashona. Ngashada 2010 bazalwane. Wathola ukuthi bengingazi mina ukuthi ngishada umzalwane onaso lesifo lesi. So nomfundisi lo ngangekuya ngaleso sikhathi leso angithi manihlanganiswa kumele ukhulume yonke into umzalwane. Yes. So kodwa ke umfundisi wami azange ayikhulume le ukuthi lo muntu omthathayo u1 2 3 wangifihlela lo. So ngamthatha ke nami usisi ngoba vele nami inhliziyo beyikuye. Okay. Naye wathula zanga ngitshela ukuthi unesifo esinje. So sathathana ke sahlala sashada. After kanti mina ngizothola sekakhulelwe ukuthi unalesifo lesi. Eclinic bathi cha mama mele uze nendoda yakho nayo sizoyitshela because ulimaza yona phela. Yes. And ngaleso sikhathi vele sekakulesimo lesi esinzima kakhulu. Yes. So bathe clinic sisi angeke sikuncede if awuzi naye ubaba wakho. Impela. Kwalapho ke wathola ukuthi kumele vele angitshela ukuthi eclinic bayangifuna ngize naye. So ngazama ke kubazalwane bangiboleka imoto ngamlayisha ngoba nesimo vele bese sintenga kuyo. Ngamlayisha ke ngemoto yabazalwane ngamisa eclinic. Mangifika eclinic uyabona nje nakhona ukuthi ukhona into oyikhona la basaba akekho nje okwazi ukungiface akuqala ukuthi thi ngumtshele mina ngaze ngabona nje ukuthi kuna something la ngababuza ngathi bosisi kenzakalani lo ngoba ngiyabona nje kunobushikashikanyana la but last dibane noClever la hayi ithi sibiza usister omkhulu azomtshela. Yes. As usister ahlale phansi nami naye umngami lo angitshele kusister ukuthi endoda phela umama wakho ulokhunje stage sakhe sesiphezulu kakhulu. So uyagula ngempela. So ngamtshela kusister ngathi sister ngishadile nalo mama and ngifungile phakathi kwabantu ngathi ebumnandini nasebubini. Umfazi wami lo ngiyomthanda kuze kuyovala. Okay. So nganginale inhliziyo leyo ngokuthi vele bengumthanda mama. Okay. Ngathi ayisekho vele yenza njani because ngumthandile lo muntu isimo akuso manje kumele ngumnakekele. Vele ngamnakekela mama vele bese kukubi kakhulu bese ngumphipha ngumfaka inapkini ngapha ngisebenza. Wakhosta ukuthi ngiyekele umsebenzi nginake yena. Vele ngumnake until ke aze andlule emhlabeni. Okay. Makandlule emhlabeni ngihlale kimi ke ivele after 3 years. Ngoba abo sister labana bengumise kubo bathe kumele udamane ngokuyo checka nawe every after 2 months. Ngiye vele ke after 3 years ke leyo ngiyo checka kwatholakala ukuthi beku 2013 kwatholakala ukuthi vele nansi ke sikhona sivelile. Vele bakuqala kwami ke ukuphuza ipilisi njengoba lesha ithikithi le njengoba ligcwele nje manje ithikithi bengihamba indayeni eclinic khona le eThembisa. Okay. Hayi ke 2013 ngiqale ke ukuphuza amapilisi bathi indoda kumele ukhuthalele wenze sure ukuthi awuyenqinyana suthi uba isiboshwa nje vele soboshiwe. Hey usathana udlalela ngathi kanti wona lamaphilisi kanti awaphuzela ukuphila kanti waphuzelani so isigcila sawo waphuza ipilisi vele so usigcila sayo yophila ngalo ipilisi. Okay. Ngoba mawungaliyekela bayakuthusa bathi uyahamba.
so ngiphuze ke ipilisi mama hayi ngiphuzile isikhathi eside nami ngiloku ngiyeka ngibuyela so egcineni ke njengoba sengibuyele ngapha eSlovo sengikhonza komnye ubaba ke ngomusho ngegama sihlanganyela naye ngakubona ku YouTube ngathinteka mangikubona ku YouTube ukuthi amapilisi mawumzalwane awaphuzi ngempela ukholwa ngathi yazini kudala sidlalwa ngabantu la from namhlanje nama ngiwaphuza amapilisi yes ngoba vele mina ngumuntu one faith mama onenkolelo onale inkolo uyakholwa uyethemba yebo mama so inkinga yethu sisuke sihlangane nabanye abafundisi abangasikhuthazi kunokuthi basikhuthaze mama bayasabisa kwabona kanti phela bakushuma ezivangelo ukuthi ufuya ezulwini amen uyabona lonto le kanti le faith le ekuthiwa mele sibe ne faith iyiphi le faith ekumele sibe ngoba lithi iBhayibheli ngemivimbo yenkosi uJesu Kristu siphilisa kusho bona futhi usiyame ngabe baphilisa kuphike so bajike basithuse ke bona bathi singayeki amapilisi mina ngaze ngabanjelwa nemeeting ke mama yena umfundisi wami nomama engihlala naye no auntie engihlala naye endlini thiwa ngingayeka amapilisi okay so kwasho ukuthi manje nami angithi kuthiwa hlonipha abazali uyihlo nonyoko so ngagcina nami sengiwaphuza mangifika vele ekliniki kuthiwa hayi ndoda yini lento le yakho iphezulu kakhulu usho ukuthi ngoba ubungaphuzi yes ngoba befosho ngihlale 2 weeks namalanga ngingasawaphuza bathi hayi CD count yami iphezulu banginikeza amapilisi mabanginikeza amapilisi ngibuye ekhaya ngaphuza amapilisi awukakholwa kuleso sikhathi ngiyakholwa ngithi manje abafundisi sebangibuyisela cha phela mawudla amapilisi usho ukuthi usekuthiwa uyakholwa so ngaphuze mama ke ngoba ngithi sengingamela umfundisi phela ukuthi ngingayeki treatment yami okay so ngiphuze ke ipilisi lelo kodwa umoya wami awusavumi yes uyabona njengoba umoya wami ungasavumi kanti ngelinye ilanga ngizothi mangilele ngikuphuphe mama mangiphupha ngiphupha nje usungibonile ku YouTube ngikuphupha sengibonile ku all right okay mangiceda ukuphupha ngiphupha ngazathi umncwabo sisemncwabeni ngisihlezi ngaphandle kodwa into eyangixaka lapha kulomncwabo khona nabantu abaphuza utshwala the rest labantu ebesinabo lapha yengibaziyo bangalethembisa baphuza utshwala mina ngiphethe isigubhu sewayini esiblue kodwa iwayini yakhona ibovu ngiphuza leyo wine leyo mangingena mangithi nyongena ekitchen hey uyathetha man lo mfowethu ngihamba naye azathi hayi indoda phuma ngaphandle ngizokuthola ngaphandle ngizokulethela ukudla ngithi okay hayi ngiphaphama ngizibuza ukuthi hayi why ngiphupha umama kanti khona la ku YouTube bese kunomnye umfundisi olokhunje ochaza amaphupho ukuthi once waphupha incekukazi kaNkuluNkulu or inceku kaNkuluNkulu kushuthi kuna something kumele ikulokhunje ikulide kunala kumele ikulidele khona leyo nceku leyo oyiphuphile yebo ngithi hayi ngitshela umfundisi wami ke lo ukuthi yazi ngiphuphe umama Matikwane kuso athi hayi ndoda I think ikuzomela uye kuye uyombona yes mhlawumbe vele usizo lwakho ngoba nami ngiyambona la ku YouTube mhlawumbe usizo lwakho uzosizakala yes hayi kundlule for sure 2 weeks ngiphuphe futhi mangiphupha omunye ubaba ngisesigangeni uthi lo baba kimi hey ndoda awuhambi uyofuna izinto zakho ngithi ziphi izinto athi ndoda ngithi hamba uyofunisisa impilo yakho so after malanga 3 days ngiphuphe lo baba lo inqondo wami uphupha ukuthi hayi man noma kuthiwa ngisho ukuthi beku uJesu Kristu lo
That mean kushuthi i-confirmation ukuthi vele kumele ngize kuyo uMama Tikwane. Ngumtshele futhi umfundisi wami lo. Hayi Nkosi yami yazi yena ngempela angincede akhiphe u2000 ukuthi indoda. Now 2000. Hamba uyobona lo mama loyana. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi for nokuthi ugibele uyenza ama up and down ungahlupheki. Vele ngithathe lo mali le umgibele ngiloku ngigibela njengoba ngiloku ngiza ngapha mama ngisebenzisa yona lo mali kaBaba umfundisi lo owanginikeza. Yes. Vele ngifike ngihlale la ngacela kuwe konje ukuthi ngihlala how many days iviki what yes ngacela ukuhlala iviki ngahlala vele iviki lelo lokhu ngidla umdoko Nkosi yami hey lo mdoko ngidla lo mdoko ngikhulekele ngidla umdoko ngikhulekelwe umdoko kaKristu Jesu madoda lokhu ngidla wona ngikhulekelwa ayiphele iviki lelo yebo lelo viki lelo maliphela mangikhumbula futhi kwaku uMonday leyo Monday mangifika eSlovo Tuesday inhliziyo yami ithi ayivuka mani uye lokhunje uyethembisa yebo bengifuna ukambisela ingane imali ngivuke ngiyethembisa vele mangifika ethembisa mangehla nje eTexini kunabafo laba bathestanayo la ilokhunje igazi leli ukuthi last nje 3 months yakhona vele ngeke ngaya kubo ngayo testa wathola ukuthi hayi kunjalo ndoda ngisase positive yes so ngaya ke kubo sengibuya la kuwe mangifika kubo labafo laba bangihlaba wathola ukuthi ngilokhunje nginegative le nto le yakhona nayi la iphone abakholwa ngokubonakala yini abakholwa ngokubona online iyobonakala futhi mawuyikhuphula kanjani na umline uyasho ukuthi negative line uyasho na umline yasho vele yathi negative yes yesabeka ngajabula enye into mama ngagida khona lapho ngabatshela ngathi uKristu Jesu ngiphilisile bamangala abantu bathi lo Kristu Jesu wakho lo bazalwane azange ngajabula kanje empilweni solo kungasindiswa ngathola enye injabulo Nkosi ngathi mangiya naseclinic ngayoyenza ishow eclinic mangifika eclinic ngabatshela nabo ngathi seniyayenza nje kodwa uNkosi uJesu Kristu seyiphilisile eclinic bangitesta ukuthi last yakhona mangile batholakala ukuthi ilokhunje yami ephezulu mangifika eclinic bangithatha futhi igazi mabaceda ukungithatha igazi bathi ngibuya after 2 weeks ngizochecka igazi ngibuyele vele after 2 weeks mangifika lo 2 weeks leyo omunye usister uthi hayi uncedwe amapilisi ngithi hayi khona yanceda phi uKristu Jesu lapha hamba khona uKristu Jesu so mina amapilisi mama bengiwaphuza and manje bengingasabi ukutshela abantu bengize ngibatshela abantu ngithi emadoda njengoba before ngizosindiswa ngisebumnyameni ethaveni bengibatshela ngithi emadoda ngicela ningikhumbuze amapilisi ngiphuza amapilisi ngo9 masithi 9 o'clock ningisiza ngoba ngiyakhohlwa so abantu bebabona ngazathi mama ngiyadlala ngiyajoka ngoba ngeke ngaba naku CPF patrol mama nganceda abantu abaningi kahle mama to tell the truth nesimo sami ngoba mina bengingazifihli bengikhuluma nje phakathi kwabantu abanye abantu baze bangiphikisa ukuthi hayi man uthi unayo kahle umuntu okhuluma nje ngawe umuntu onayo akakhuluma basaba abantu so abantu abaningi bancedakala ngami mama ukuthi baphumele obala nabo ukuthi nathi sinayo lento le even ngaphikiswa istation commander sipatrola mama sekuzoshaya u9 ngumtshela ngithi endoda ngikhohlwa amapilisi awudlule endlini ngithatha amapilisi wari awuye manyana wena man
mutho onwadi ntotse ha buleli tshwana yes karen tate kinwa dipilisi labantu bengihamba nabo bangifakazela ukuthi hayi yena uyawaphuza lo muntu lo amanye amapatrol engihamba nawo bathi hayi uyawaphuza akakhuluma manga vele angise ejardini ngifike ngiphume nebhodlela kirikile wayibona wakhana arebana wena athi yazi abantu abaningi abakhulumi njengawo abantu abaningi bayayifihla le bayifanele ngaphakathi bashize ngithi that's why bafa because bayafihla bayabashisa yes so vele mina mama that's why abantu abaningi nabangibukele bazoba ubufakazi bami ukuthi ngempela lo muntu lo siyazi vele yebo ukubatshela bengibatshela mama yes even nasethaveni ingoma mayithe ukuthula ngimemeza ngide madoda ningitshele ngiyagwinya ngo9 baze bahleka abanye yes mama kumangale nekhazini yami yasePitori oh my god ngayifonela ngayibonisa lona lelo khunje lekhadi leli ukuthi indoda bheka uNkulunkulu kuthwezele wamangala naye ukuthi yo lo uNkulunkulu omkhonzayo lapha ematsheni uyamangaza so ngiyambonga uNkulunkulu ngitholile usizo ematsheni bafethu nani lapho ngikhuluma nani asiphumeni kubafundisi abasikhohlisayo nali ivangeli leqiniso ivangeli elingacompromise ngiyanimema bafethu phumani ezintweni ezinganamsebenzi ngegama lenkosi uJesu Kristu amen amen awu siyabonga mfowethu siyabonga ndodana yami ngempela siyambonga uJesu amen impela ke simkhulekele umuntu ke abanye ke ngokukholwa ngokubona baye impela beyotesta ukuthi ngifuna ukubona ukuthi uJesu sengiphilisile yini omunye nje ubeyile bafike bathi hayi awusenayo wena lengculaza lena wena imshini yethu kusho ukuthi iyabheda uyakusasa hayi imshini kusho ukuthi ayikhombi kahle wangifonela kwathi hayi mama ngibuya khona kodwa abangicheckisisanga bangicheckile kodwa bathi i-AIDS abayiboni kodwa kusho ukuthi kubheda umshini ngoba nabo bayazi ukuthi lento ngeke iphole bayazi lento ukuthi ngeke iphele bayazi amen akekho ke bazalwane umuntu ongafuna kuphela isinkwa sakhe mase kuthiwa thina sikhuluma sijule singabatshela nje sithi hey akekho umuntu ongafuna kuphela isinkwa hayi isinkwa sona akekho umuntu ongafuna siphele ngelanga siyochaza nje ukuthi isinkwa yini ngoba bazalwane sithunywa uNkulunkulu uyabona sithunywa uNkulunkulu bazalwane sekufika isikhathi manje sokuba sithunywa uNkulunkulu masigcotshwa ngamatshe njengo bantu agcotshwa ngamatshe njengo Stefani sigcotshwa ngamatshe njengo Stefani bazama sigcotshela iqiniso ivangeli ngoba nakhona njengoba sithi abantu abayeka ama-ARVs uJesu ebaphilisa sithi abantu abayeka amaphilisi o high blood oshukela o cancer ini kufanele ngelanga esichaza ukuthi wona lamaphilisi ngomthetho njengoba abantu bewagwinya bengaphili nje ayini ngoba uNkulunkulu thina usembulele bengeka situme engasembulelanga ukuthi ayini wona azokwenzani la emhlabeni ngomthetho nje ke iphilisi into okuthiwa iphilisi isitha sikaNkulunkulu isitha sikaJesu ngoba uJesu uphila umkhululi umphilisi uJesu igama lakhe nje umphilisi wafika uSathane ngoba uyayazi yonke into yasezulwini wathi mina ngiyodala nje uphilisi Jesus esizofana naleli gama lokuphila okuthiwa uJesu uphila mina ke ngizokwenza uphilisi bonke abayomudla lophilisi laba kobe abamethembi abakuthembi lokuphila ovela kuJesu bobe bathemba lokuphila ovela kimi okwenziwe ngezandla okwenziwe ngabantu ungakhonza kanjani ukuthi uzophiliswa into eyenziwe ngezandla nangabantu ikhona into yemfihlakalo kaNkulunkulu
Sibongile bantwana bakwethu, sibongile ngane zenkosi, sibonge kakhulu uNkulunkulu anibusise. Namhlanje siyakusho siyaqoqoza ukuthi hayibo kwayifakwa abakwethu umuntu ekholwa. Siyakusho impela lokho, siyakusho namhlanje ukuthi hayi hlukana nebuko wemzalwane. Siyakusho futhi lokhu ukuthi hayibo phansi ngoAlvis phansi bazalwane. Alvis yena impela phansi ngoAlvis phansi. Amen. Hallelujah.